IMB kwenda serikali ya Kenya Kwanza kũtũmĩa koti wa mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Nyoro kũweta ilovia ila siũnenganwe makomanonĩ ma president nĩ mali ya mwene nthĩ. President Ruto kũvũthĩĩsya ala meũkosoa ũthũkũmi wake, aiweta Kenya ĩendeeye nesa. Na esilĩlw'a elĩ ma ũaani ma mũtwai wa mota Kibwezi kũsikatĩwa na ũaani kotinĩ wa Wote. Vilingi wa maũvoo. Thokya tũmanyĩthye Teresia Mwende no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona serikali ya Kenya Kwanza yĩtũmĩa koti ũla yosanasya kũla kwĩ mwene nthĩ ũndũ ũvaĩlĩte? Nũkwona serikali ya Kenya Kwanza ĩla yĩũngamĩwe nĩ President Ruto yĩtũmĩa koti ũndũ ũvaĩlĩte? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwenda serikali ya Kenya Kwanza kũtũmĩa kwa ũmĩlu koti ũla ũĩvawa nĩ mwene nthĩ vate kũnenga mwanya syĩko sya ũlũsani. Aineenea Kangundo kyathĩnĩ kya kũkwata mbau makundi ma ene nthĩ, Kasimbi nĩwaweta kana nthĩnĩ wa ilungu ya myaka 3 ya ũtongoi wa President William Ruto, ene nthĩ nĩmavinyĩĩkĩte mũno, o na kũtw'ĩka nĩmaendee na kũĩva koti kĩla mũthenya. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩendee na ũmakĩwa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo. Mwandu Joyce Kamene Kasimbi aweta kana ve na makũlyo maingĩ kwĩthĩwa mwene nthĩ ĩendee na ũvinyĩĩka na koti ũendee na ũsomya kwĩ mwene nthĩ. Ni kuomba serikali yetu. Najua we are examining 3 years since this government was set. Na ukweli wa mambo, mwananchi ameumia sana. I'm here in Kangundo, that is what they are saying. Si mimi ninasema hivi. Tafadhalini, mambo ya ushuru tuangalie vizuri sana. Na pia kwa wananchi tunasema, na sisi kama viongozi tuna encourage, wacha watu walipe ushuru, ndio serikali isimamie. Na watu wakilipa ushuru, wacha tuone hiyo pesa ikitumika vizuri. Hatutaki mifuko ingine yenye pesa inaingia. Wacha pesa itumike vizuri, ndio watu wafurahi. Kwĩthĩwa mĩsaala ya ene nthĩ ma Kenya ĩtilĩtwe no kana kwĩkĩwa mũvangonĩ kana mũlatinĩ wa waki wa nyũmba sya matukũ aya. Yu Joyce Kamene Kasimbi nĩwenda silikalĩ ĩkĩĩthye kana ve na ũtheu ĩũlũ wa ilovia ila itilĩtwe na kũla nyũmba syakĩtwe, no kana mwene nthĩ ndakekala kĩvindunĩ. Payslip za wale wameajiriwa tuangalie vizuri sana, na tunataka Equity na hizi manyumba yenye zinajengwa. Tunataka kujua manyumba ya pande hii iko wapi, na kama ni mama wa pande hii ata benefit, kama ni kijana wa pande hii ana benefit. Lakini so far zile zimejengwa huko kwingine, tunasema asante. Na wacha hii pesa ikifika mahali istopishwe until tukue na accountability ya pesa ile yote imetolewa, imeenda wapi na inafanya nini. Because yes, nyumba zinajengwa, but hatuambiwi ile pesa yote inatolewa ni ngapi na imefika wapi, na kwa sababu mwananchi anaendelea kuumia, si payslip tuseme full stop, ile pesa imetolewa hadi wa sasa iendelee kufanya kazi, because hiyo ndio itakuwa na fairness. Vai nengane ngelekany'o na maũndũ ma kĩsomo kũla ilovia sya Kenya itaoneka ũndũ siũtũmĩka nesa na kwenda ũtambaĩkya maũndũ ma kĩsomo. Ĩwalu kĩsomo kĩkalatwe kana kũvĩngĩĩsĩka o ĩla nthĩ ĩno ĩna ilovia itonya ũthĩnĩkĩa maũndũ ta aya. Isikuwe kana kwamba walimu walitembea huko. Sasa mambo ya capitation itanyamaziwa. Lazima watoto katika shule waendelee na wabaki shule, ndio wasome na wapate kufanya mitihani vizuri. Hatutaki kusikia 2 weeks, shule itafungwa haraka haraka kwa sababu hakuna pesa. Tunajua Kenya kuna pesa kwa sababu tunatoa ushuru na kila siku watu wanatoa ushuru na tunataka watoto wetu wasome. O ĩngĩ Lota ngalĩkonĩ ya ũiiti vala ve walany'o wa SHA wĩthĩtwe na makũlyo maingĩ. Aikũlya silikalĩ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli ĩũlũ ala matwaĩĩsye maũndũ mate maĩlu kana ma ũlũsani nthĩnĩ wa walany'o wa SHA, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya masivitalĩ onthe nĩmathũkũma nesa vate na makũlyo. Na pia maneno ya SHA lazima ichunguzwe. Mimi na I fail to understand. Ukienda pande ingine wanasema, "Oh, tumepatapata." Ukikuja huku pande ya kwetu, SHA watu bado wanahangaika. Hawalipiwi SHA vile they are supposed to be paid. Tukisikia wakati kiongozi aliingia, President alisema watu watakuwa wakienda hospitali wanatibiwa, ule mwenye hana kitu atakuwa akiingia hiyo hospitali anatibiwa na anaenda nyumbani akiwa amepona. Saa hii hata kwa hospitali hakuna madawa. Wa release pesa kutoka juu, pesa ikuje mashinani, hospitali zipate madawa. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa budget mbungenĩ, mũyũmbe wa Kiharu, ũla nĩ Ndindi Nyoro, nĩwavithũa silikalĩ nĩvathĩte budget ĩnyiva bilioni 50 sya kũtwaĩĩsya maũndũ ma kĩũteti, aiweta ilovia mbingĩ ila syĩthĩĩtwe syĩnenganwe makomanonĩ ma president na mbũmbano sya atongoi angĩ silikalĩnĩ. Nĩ mbesa sya mwene nthĩ siũtũmĩka naĩ na syosetwe ĩmwe kwa ĩmwe kuma mbajetinĩ ya oyu vathũkanu na mĩao. Aineenea kĩkalonĩ kya asomi kũkonya kĩnandũ kĩla nĩ Institute of Public Finance mũsyĩnĩ wa Ilovi, Nyoro ĩngĩ nĩwevĩta kũendeea kũkosoa silikalĩ aiweta ve na vata mwene nthĩ kũtavw'a ũw'o ĩũlũ wa wanangĩko mwingĩ wa mbesa. Benjamin Mwaka nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nyoro aineenea va Ilovi nũlũmĩlĩlya silikalĩ nĩvathĩte ininĩva silingi bilioni 50 sya kwĩanĩsya maũndũ ma ũteti, na vala walũmĩlĩlya ilovia ii nĩsyo syĩthĩĩtwe iinaĩkw'a makomanonĩ nĩ ateti mũlengonĩ wa silikalĩ ĩla meũkũna maũndũ ma kĩũteti, o ũndũ ũmwe na syĩkalo syoo na makundi kĩvathũkany'o. Go and check the budget that we are implementing today, and you realize Kenya has budgeted over 50 billion Kenya shillings for political management. Those who are here, they know what I mean, political management. The money you see being dished out is not grown. It comes from your pocket. And I want you to go check. One of the parameters I saw Kenya was to do last year was to do away with confidential fund. Go check how much money it is in all the areas that confidential fund is. And you realize the money we borrowed for Talanta Stadium, we have also budgeted an equivalent money just for political management. Political management. I'm being diplomatic. Mwene kĩvĩla ũũ wa tene wa nzama ya budget mbunge nene nũvithwa kwa ĩvinda ya mbee kĩtumi kyake kya kwĩyumĩlya kũkosoa silikalĩ oyu ĩla nĩ myei kauta kuma vetangwa vakuvĩ na vinya wa ũtongoi. Eweta vaitonyeka kũvũa silikalĩ ĩla wĩ nthĩnĩ myanyanĩ ĩĩ ya ũtongoi. When you are serving in a capacity that I was serving before, just as you serve in any other capacity around government, because as you understand, when in the positions of departmental committees and other committees like the one I was, you work very closely with the National Treasury and the government of that time. There is something called, I would call it collective responsibility. And this is what works politically. In politics, you leave your seniors to talk about all the good things. I mean, you are not the head of government. You are just some chairman somewhere there. So, we had to do that that time. Aineenea kĩkalonĩ kĩĩ kya ĩkundi ya maũndũ ma ũkwati ya Institute of Public Finance, IPF, Nyoro nĩwaĩthĩa mũno vei wa ĩũlũ wa mauta vaa Kenya, aiweta wĩothothea vanene kĩkw'ũ kya makambuni maingĩ vaa mũsyĩ, ĩla nĩ ũkũno kwa sekta ya ũandĩkani na ũseũvya wa bidhaa. Why is global oil prices decreasing by 14% and in Kenya it is decreasing by 11 cents? This issue of fuel prices is not an easy topic. It is very important Because our factories run on fuel. Our economy runs on fuel. When we keep on increasing the cost of fuel, at any point we get an opportunity. And we do not in commensurate manner lower when the global oil prices are going low. We are basically handing over Kenya to our neighbors. And we are basically handing over manufacturing to our neighbors. Ĩngĩ nĩwalũmĩlĩlye mwolooto wa silikalĩ wa kũthooesya andũ mbene kambuni na mĩvĩa mĩna mĩnene ya silikalĩ ta KICC na kambuni wa Kenya Pipeline nĩsyaĩle ũtwaĩw'a kwa kũkony'a mwene nthĩ no kana kũete mũĩkĩĩo kũla kwĩ ene nthĩ kũkony'a ũĩkĩĩku na wĩthĩanu viasalanĩ ino. Were it not for the trust deficit, the best route would have been to arrange for a strategic investor. Unfortunately, we may arrange for a strategic investor, and the person could be the one next to your table when you are discussing it. So, privatization wholesomely is good, but we have to remove vested interest. And the best way to do it is this way. Whatever you value that company, it's okay. Value it even at 1 shilling. But sell all the companies to local individuals who are Kenyans. Then from there, you cut off all the plans of any mischievous person. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. President William Ruto nĩwavũthĩĩsya ala meũkosoa ũthũkũmi wake, aiweta kana nthĩ ya Kenya ĩendee nesa. Aineenea kũya Gikambura, Gikuyu, mathikonĩ ma ĩthe wa Kimani Ichung'wah, Ruto nĩwatangaasa kana Kenya nĩvanĩĩe kũketha vanene vakuvĩ makunia milioni 75 ũseonĩ wa mbemba, aiweta kana yĩĩ nĩ ĩtambya ya kũtetheesya kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya yĩna lĩu wa kwĩana. Boni Mũtĩsya na wa ũvoo. Kĩthikĩte kyathĩnĩ kya kũmumasya mũtumĩa Isaac Ichung'wah, kyathĩ kĩla kyatwaĩwe nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kikuyu, President William Ruto nĩwaweta kana ene nthĩ mena kĩanda kya kũvĩndũa nthĩ ĩno ya Kenya, na nũndũ ũtonyeka kumana na matambya ala silikalĩ yosete nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 3 ya kwaĩlya maũndũ kĩvathũkany'o. I want to tell you, fellow Kenyans, citizens of this nation, we have a duty, we have a responsibility to change this nation. And I am telling you, it is possible. Look at what we have done with the economy in 3 years. Look at what we have done with agriculture in 3 years. Look at what we have done with housing in 3 years. Look at what we have done in universal health care in 3 years. I promise you, we can change this nation in our lifetime. President Ruto amenda ene nthĩ kũeka ĩthukĩĩsya ala meũneena naĩ ĩũlũ wa ũtongoi kana nthĩ ĩno ya Kenya, na ĩngĩ ene nthĩ ma Kenya we na atongoi kwĩyĩkĩĩa mo ene ĩũlũ wa nthĩ ĩno ya Kenya vate kwĩthĩwa na mesilya kana myolooto mĩthũku. We must believe in this country. We must believe in ourselves. We must stop the negativity. We must not stop the naysayers and those who speak negatively about our country. Kenya is not a failed state. Kenya is a great nation. We must believe in ourselves. Please, good people, let us believe in ourselves the same way Mzee Ichung'wah here believed in himself. He believed in his abilities. He did not give up. He kept on pushing the bounds and the limits. Today we celebrate a great man. We as Kenyans, we should ask ourselves, to what extent are we following those basic principles? How many of us can look in the mirror and say, "Truly, I'm following those virtues"? Nĩ ũneeni ũla waendany'a na wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ, Kimani Ichung'wah, o ta ndeto ila wĩthĩĩte ainewa nĩ mũtũtia ĩthe wake sya kũlea ĩthukĩĩsya kĩla kĩũneenwa ũtee na kũendeea na ũkwatĩĩa mũũngamo ũmwe. Akaniambia, nimeambia Ruto asisikize kelele, aendelee na kufanya ile kazi anafanya. Watu wataongea. Your Excellency, you can confirm whether that is what he told me, whether that's what he told you, because that is what he told me that he had told you, that you don't listen to the noise around you, to focus on the work that God has given you. And many times he told me that ukisikiza mambo ambayo yanasemwa yako, hakuna jambo hata moja utaweza kufanya kwa maisha yako. Focus na kazi yako. Mimi nimekuwa mfanyabiashara, kama ningesikiza watu wengi waliniambia, "Huwezi fanya hii biashara, haiwezi faulu," singefaulu. Hata kwa kazi yenyu ya siasa. And he was never a politician. Aliniambia, "Focus on what you are doing if you are certain you are doing it in the best interest of the people." Nake spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula aiweta kana ene nthĩ onthe mena kĩanda kana watho wa kũendeea kũĩmĩa ũmwe na ngwatanĩo na kũete ndeto ila syĩkũete Akenya vamwe. Kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana jukumu lake, na jukumu zetu zote ni kuweka nchi yetu pamoja, tusungumuze mambo yanayoleta watu pamoja. Katika kitabu cha Kusadikika cha Shaban bin Robert, anasema katika nchi yetu, maneno yanayoleta chuki, taharuki na kutoelewana, tunaendelea kuyatoa katika msamiati wetu, ili tuwe na nchi ambayo tuna lugha ya upendo, ufasaha, raha na watu kuishi pamoja. Hii syllabus mpaka watu wakae chini waangalie tena, kwa sababu after one year to the election, I remember in 2013, 2007, 2022, nilikuwa huko. One year to the election, tulikuwa tunakumbusha mtu, "Oh, wewe ni mtu mjinga. Oh, sura yako ni mbaya. Oh, umetoroka na bibi ya fulani." One year to the election, sio saa hii. Saa hii ni mapema. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, Stephen Mwanthi, nĩwavũthĩĩsye ĩseso ĩla yĩendee ya kũkĩlya atwai ma mota sya bodaboda, na ĩla ĩtongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka Kawaya, ayĩweta ta ya ũkenga Akenya. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mwanthi nĩwaweta kana vai kĩndũ kĩeni nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, nĩkwĩthĩwa mota ii syĩnenganwe na thooa ũla ithooaw'a matukanĩ. Ekũlya Kawaya kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mavinyĩĩte ene nthĩ kĩlionĩ mbunge kyake. Ben Mosau na maũvoo. Mũvango wa empowerment kwa atwai ma tũmota twa bodaboda, na ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a ilio mbungenĩ kĩvathũkany'o ũtongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musau Kawaya, nĩũendee na ũkosoa vanene nĩ atongoi wa oyu mĩtũkĩ ne mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masaku na ĩngĩ MCA wa ward ya Kalakala, Stephen Nzue Mwanthi, vala ũkũweta ta wĩthĩĩtwe wĩ wa ũmakenga ene nthĩ. Na yu mũthenya wa ũmũnthĩ naũngama vaa nĩ kenda nĩ challenge mheshimiwa wa vaa Mwala, Honorable Vincent Kawaya. Nĩtwĩkĩsye kwona ithyũũka kũũ Ũkamba nũthyũũkĩte mũno na vitii atekenga andũ maitũ. Nĩona atasya ena program ya empowerment ya ũnenga ana youth, ana mũika, ana youth maitũ tũmota twa bodaboda. Na yu ayũka ate na kamota, na ayũka masomethya ũndũ makaĩvaa kamota. Kwoou Kawaya kothyũũka ũikenga ana mũika maitũ, ũimea ve empowerment mũkwĩka ta silikalĩ. But ĩsu ti empowerment. Mwanthi etũla mũtĩ mũmbunge Kawaya kwa kĩla ũkũweta thooa wa tũmota tũũ ũla methĩĩtwe maitavya ene nthĩ ta w'o thooa wa tũmota tũũ o na masokonĩ angĩ ala meũnengane tũmota tũũ kwa nzĩa ya loan kana ya kũĩvĩa kavola, aiweta vai kĩndũ kĩeni kana kĩvathũkany'o o na kĩmwe. Thooa ũla nũkwasya kamota ana youth makaĩvaa silingi 180 kwa mwei kwa myei 10, silingi 180 kwa mũthenya, na mayĩĩva kwa myei 18. Ĩsu no market rate. Tũmota tũkĩte na twĩ matukanĩ onthe na thooa o ũsu. Ũla ũnũkwenda kamota, wĩtha ayenda kamota, ate ũtinda yatĩĩa mheshimiwa Kawaya. Oke, ona nĩngũmũnenga namba. Adeliviwe kamota, na akaĩvaa silingi 180 kwa mũthenya, kwa myei 18. O ĩngĩ, Mwanthi nĩwaweta mũvango wa empowerment kwa mwaitũ ũla ũnaĩ mbee wa ũyũ wa tũmota ũinaaete kĩndũ. Kwoou aimwenda Kawaya vamwe na Mũsumbĩ William Ruto kũete maendeeo mena ũito na moneka kwa ene nthĩ onthe. Kwoou Mheshimiwa Kawaya, nĩmũnathyũũkie kũu ĩngĩ mũkengete iveti, mũsinenga mbesa, mũsinenga mbesa. Ithyĩ tĩyaĩsa ona mbesa isu kũla mũnenganae. Mũyũkaa, mũyũmbana, mũitw'ĩka mũumya ngili milioni 6, milioni 7, tĩyĩsĩ syaũ na mbesa isu itaa, vai vandũ syonekaa. Na tũyĩũsyona, thyũũkai mũkũlye iveti syonthe kana ve vandũ moonie mbesa sya empowerment. There is nothing. Kwoou na silikalĩ ekai ũthyũũka mũikenga andũ maitũ. Andũ maitũ meenda tangible development. Twone malelũ, twone syĩndũ syaw'o. Tũlike sukulu, mbesa ila syĩ na sukulu sitũ syĩ na mathĩna ikilye ũvingwa syonthe, twone mbesa siivikĩa syana masukulu. Lakini yu wambĩĩsya kwasya nĩtwĩka empowerment, na ũithi ndukanĩ negotiate bodaboda rate ina, na ũyũka ũkenga andũ nũmaetee kĩndũ kya laisi, isu kolokolo. Isu nĩ kolokolo. Rate ĩsu nĩyo rate ĩla yũkie na tũmota twa stima, nĩ silingi 180 kwa mũthenya, myei 18, na ũyũnũka na kamota. Kwoou vai kĩndũ kĩtwa empowerment kĩvu. Mheshimiwa Kawaya nũthyũũkisye andũ maitũ mũno na vai kĩndũ ũkwetye. Kwoou eka ũkenga andũ mamanthĩe syĩndũ ila syaw'o nĩ kenda masyone. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Koti wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni nĩwathamĩĩsye ĩkoani ya esilĩlwa elĩ anene ma kĩko kya ũaani kya mũtwai wa mota sya bodaboda mũsyĩnĩ wa Kibwezi, ũla watwĩwe matukũ 5 ma mwei ũũ kotinĩ wa ĩũlũ wa Makueni, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Wote kauntinĩ ĩsu. Damaris Nzilũ, ũla nĩwe mwene viasala vala Sammy Sikũkũ wooaĩwe, ekwonany'a na kwĩtha akwatĩanĩe na Peter Kasyũma kũaa na kũvĩvya Sammy, vala asu elĩ masikatĩwa kotinĩ wa Wote na meethĩwa maisomewa mavĩtyo asu Wakatatũ wa kyumwa twathi wa matukũ 24 ma mwei ũũ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ wa kwambĩlĩlya ũkavindanĩ kala atwai ma bodaboda ma mĩsyĩ ya Kibwezi, Makĩndũ na Emali kauntinĩ ya Makueni mausũie kotinĩ wa Makĩndũ kwĩthukĩĩsya ĩkoani kũkonya Damaris Nzilũ na Peter Kasyũma ala meũkonany'a na kũaa ũmwe woo. Vala mũsili mũnene wa makoani kotinĩ ũmisye ũtwi wa kana aa elĩ mena ĩkoani ya kũsũngĩa na kũthamĩĩsya ĩkoani yoo mũsyĩnĩ wa Wote. Nzika sya kũmanthĩa aki mũsyĩ wa mũtũtia atwai aa ma bodaboda maikwatana na kũthi mbaka mũsyĩnĩ wa Wote ĩndĩ masyonge ĩtinĩ ya koti ũsu. Vala atatũ katĩ woo nĩmo metĩkĩlilwe kũlika kotinĩ ũsu kwĩthukĩĩsya esilĩlwa asu atatũ mayandĩkĩwa mavĩtyo. Kwĩ matukũ 5 ma mwei ũũ wa 9, mũtũtia Sammy Sikũkũ ũla wathũkũmaa wĩa wa bodaboda mũsyĩnĩ wa Emali akwatie kĩvalo kya kũthyũũkya atandĩthya ma kũta malĩmalĩ na mota yake mbikĩa sokonĩ wa Kibwezi. Vala ĩtina wa ũtukũ kũvika wamanthie vandũ va kũkoma, ĩndĩ ĩtina wa kumala na kũsyokethya oolwa nĩ vala wakomboete nyũmba na kũthi viasalanĩ kwa mwĩsilĩlwa ũũ Damaris Nzilũ. Kĩndũ kĩla kyalasimĩthie mũsyaĩĩsya wa ũtukũ kwĩta mwene ũla ũkũwetekana ta wanenganie mũloto wa Sammy kũkũnwa na kũvĩvw'a. Hii ni kitu ambayo ilituhuzunisha vibaya sana. Kuchoma mtu ambaye ako hai, it's very bad. Hata mnyama unaua kwanza ndio uchome. Lakini hawa wa Kibwezi ama huyu tajiri na wenye walikuwa na wao walimchoma akiwa angali hai. It is very bad. Tunalaani hii kisa kabisa. Na sisi vijana wa bodaboda tutasimama pamoja. Kindete, bodaboda power. Bodaboda power. Tutasimama pamoja na mwenye atajaribu kugeuza hii, tuko na yeye. Kabisa. Mambo ya nini ama nini ikitembea yoyote, tutasimama pamoja. Na wajaribu uanguze mmoja wetu, ama kiongozi ambe aanze kudhulumiwa hapa, tuko pamoja. Huyu ni mtu alichukua sheria mikononi. Kabisa. Video clip tuko nayo akisema, "Weka tairi kwa shingo, nyunyiza mafuta taa, washa, piga, kanyaga." Clip tuko nayo. Na hivi tunasema hivi, kijana tumemzika juzi na tutahakikisha huyu mama haki imemfuata na matendo yake yamemfuata. Kizimbani ataishi kuoza, jela ataishi kuoza, na hatutakimya. Tutapambana na wao kwa sababu tumeona wanyonge wanadhulumiwa kwa sababu hatuna pesa, hatuna mali, wako na utajiri. Hata makoti imekuwa ya watu ambao ni matajiri. Kama basi wanataka kuipima nguvu yetu, wajaribu leo na wajaribu kwa hiyo kesi, wataona moto. Nthĩnĩ wa ũtwi wa mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Wote nĩ kana aa elĩ meendeea kwĩkala kolokolonĩ kwa mĩthenya ĩngĩ 9 mbee wa ĩkoani yoo kũetwa Wakatatũ wa kyumwa twathi wa matukũ 24 ma mwei ũũ wa 9, vala Damaris Nzilũ na Peter Kasyũma methĩwa maithimwa ilĩko syoo mbee wa ĩkoani yoo kwĩthukĩĩw'a. Kĩtendo kĩu kĩikeekĩke kwa mũndũ ũngĩ yoyote, o na eka kwitũ Kibwezi, ndunianĩ ĩno ya Kenya, kũikethĩwa kwĩna kĩtendo kĩthũkĩte ta kĩu. Mwanake ũsu gavana anavĩvisw'e ethukĩĩsĩtye. E thayũ, e thayũ. Akyuuta mwaki, akakinywa mũtũ nĩ mwanake ũmwe wa vu aĩvĩtwe, manaĩvĩtwe 500 500 nĩ mama ũsu. Na ndinesi mama ũsu kana athũkĩtwe mbee wa Satani. Lakini nake nũndũ koti nũvikie aki, mũndũ ũsu nĩwamitwanasw'e nĩ koti. Nimeuliza county solicitor wetu ahakikishe kwamba tumeweka mikakati ambayo inaweza kuhakikisha kwamba county government iko na wakili ambaye anafanya kitu tunaita na kimombo watching brief, kwa sababu hatuwezi fanya hii kesi kwa sababu iko na Director of Public Prosecution, lakini tunaweza fanya kitu kinaitwa watching brief. Watching brief ni kwamba tutapatiwa makaratasi haya, tutaangalia vile kesi inafanywa na tutakuwa tunapata sauti, nafasi ya kuzungumzia jambo hili wakati linakuja kotini. Hawa pia Wana matakwa ambayo ni magumu. Wanasema yale ambayo wameshtakiwa wasipatiwe bail. Si jambo rahisi. Na wakipatiwa bail watawasaidia. Mambo ambayo yanafaa kuchunguzwa, na tutauliza koti ihakikishe kwamba haki imepatikana na hawa ambao wanajiona kwamba ni walala hoi hawajatumika vibaya na kwamba mtu wao hakupotea bure. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. We nũkwona serikali ya Kenya Kwanza yĩtũmĩa koti ũla yosanasya kũla kwĩ mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte? Mwakasya Kenya Kwanza nĩthũkũmĩte nesa. Kumi bila break nĩ Patrick kuma Mbiũnĩ. Nĩenda kũmanya kana koti ũla wosanaw'a nĩ serikali ya Kenya Kwanza nũkwona ũtũmĩkĩte ũndũ vaĩlĩte. 23915 nĩyo namba ya ũtũmani mũkuvĩ ĩla ũkwĩtha wĩsũngĩa, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩle ũtavye kana nũkwona serikali ya Kenya Kwanza yĩtũmĩa koti ũla yosanasya kũla kwĩ mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye, tũendee na kũmanyĩthya. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 5 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 6 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya atwai ma mota sya bodaboda sub-kaũntĩnĩ ya Nyali, kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩmamyenda sekta ya ũseseei wa nthĩnĩ kũeka kũmĩvinyĩĩa sekta ĩĩ na kũmakũnĩa vanene na syĩko sya ũng'endilĩ. Maiweta kana sekta ĩĩ nĩtetheeasya vanene kũkwatĩkana kwa myanya ya mawĩa, vala yu makũlya silikalĩ kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa kwĩana kavindanĩ kala syĩko sya kĩ-ũng'endilĩ syatwaiwa nĩ atwai ma mota sya bodaboda maikwata mbau mĩao ĩmbya na ĩla yumisw'e nĩ silikalĩ ya kũlũnga sekta ĩĩ ya atwai ma mota sya bodaboda. Angelina Mose na ilivoti. Atwai aa ma tũmota ngalĩko sya Nyali yu nĩmakũweta kana sekta ĩĩ nĩyaĩlĩte kũnewa ndaĩa ta sekta ila ingĩ, nĩkwĩthĩwa nĩsangĩte vanene kũkwatĩkana kwa mawĩa vaa nthĩ ya Kenya, vala yu maweta kana nĩmakũkwata mbau mwamũlo ĩmbya na ũla wumisw'e wa kũlũnga sekta ĩĩ. Kumekuwa na maseneta sehemu ya Rift Valley. Nilisikia seneta mmoja akafanya kosa la kukusanya pesa kuhusu mambo ya scholarship watoto. Sikusikia kwamba seneti yote nzima imeondolewa ama imekusanywa kwa sababu kosa la yule seneta. Tumekuwa na wabunge ambao walipigana wale wamama. Sikuona ikiharakishwa kwamba kwa vile wamepigana hata askari washike, washtakiwe kwa affray. No, lakini bodaboda wakitokezea jambo, tunakusanywa kama nzige. Wapendwa, yafaa tuangalie mambo hayo, tuyatekeleze, tuone tunatengeneza namna gani. Bodaboda asiwe pipa. Mke wa mtu akipotea, ni bodaboda. Watu wakipigana, ni bodaboda. Wizi ukifanyika, ni bodaboda. Si hivyo. Isiwe katika in political arena, kuna watu wana plan assassination ili kuchafua jina letu. Si vizuri. Hey, lindeni jina lenu, nasi tulinde sekta yetu. Nĩmakũweta kana vena vata wa silikalĩ kũmakwata mbau nĩkwĩthĩwa nĩmasangĩaa vanene kwĩana kwa sekta ya ũkui, vala yu mĩao ĩla yĩkĩiwe ya kũlũnga sekta ĩĩ yĩthĩwa ĩyenda kĩla mũtwai wa bodaboda kwĩyandĩkĩthya kũkwata namba, kwĩthĩwa na valũa wa good conduct license, o vamwe na kwĩthĩwa e memba wa kĩkundi kya atwai ma bodaboda. Ũũ ũyũka ĩtina wa kwĩkinyĩĩa kwa syĩko sya nzangili kũtũmĩa tũmota kũendeesya ũsangili. Mambo ya wizi. Hapa Kenya kuna intelligence wako hali ya juu. Wakati mtu anachukua kitu, mnaona ameiba na pikipiki. Msichukue pikipiki mkaona pikipiki zote zinafanya kazi ya bodaboda. Naomba Minister for Interior, tuwe na utaratibu. Wakati bodaboda mnasikia pikipiki imefanya wizi, msiangukie tu bodaboda, mnafanya recce, mnachukua bodaboda mwenye hayuko, mwenye hakuiba, mnaweka pamoja. Hiyo mnatukosea. Sisi tunalisha familia, tuna watoto, tunajielewa kwa hii kazi ya bodaboda. Sheria, waliotunga sheria ni serikali, na serikali walitunga sheria ili ifue dafu. Na hapa hawa wana bodaboda waliambiwa wawe na valid driving license, bodaboda yao iwe ni valid number plate, wawe na group ya kwamba wawe na society ambayo they come under, wawe na good conduct na wawe na reflector ambayo inaonyesha yeye anafanya kazi stage gani. So itafua dafu definitely. I could urge and talk to the president of this Republic of Kenya. Mr. President, wana bodaboda, they are your backbone. They have really supported you. They are the hustlers behind your success in the State House. Kindly, tunakusihi, Bwana Rais, simama na wana bodaboda na let their work be done easily and softly so that they can diligently earn their living. O na wĩ o vo yu nĩmakũlya kũseũvw'a kwa mawĩthyũlũlũko maĩlu nĩ kana kũanĩsya mavata moo na kwaĩlya ũthũkũmi woo ũndũ vaĩlĩte, vala yu mathingĩlĩĩla vata wa mũvĩa wa ũsesei kũtwaĩsya ũkunĩkĩli kavindanĩ kala kwakũsĩwa syĩko sya kĩũng'endilĩ vandũ va kũmatũla mũtĩ. Sisi tukiangalia mambo inafanyika Kenya hii, hata kuanzia kwa Mheshimiwa Ng'ondo Were wakati aliuawa, walisema bodaboda ndio wameua. Sisi hatuna bunduki. Hakuna siku moja tumewahi kuenda training ya kupiga risasi. Hatujui. Kuna mwingine lawyer ameuawa. Waheshimiwa wamekaa bungeni kwa sababu ya bodaboda. Wametoa jasho nyingi kutengeza sheria za kukandamiza bodaboda. Mimi ile kitu ningeomba tu, kama hii kitu itafika kule juu, inatakikana bodaboda iheshimiwe katika nchi ya Kenya. Maana upande wa kwanza ama upande mwingine ni kiungo muhimu sana upande wa security. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngwatanĩo ĩmwe ya aĩmi kauntinĩ ya Masakũ, Kenya National Farmers Federation, KENAF, nĩyakũlya silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaunti ĩtetheanĩsye kũveta mbuloka ila syĩthĩĩtwe syĩlikĩlĩĩla aĩmi ma kaawa vamwe na ma mavakato na kũmanyamaasya na kũtuma mathooa ma ũsyao woo ũithi nthĩ nĩ kana matetheke, na kũkũlya aĩmi manewe masomo ma ndawa ila maĩlĩte kũtũmĩa kũvũva mĩmea yoo nĩ kana maũsyao moo matonye kwĩtĩkĩlĩka nthĩ sya nza. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Na Kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla wa KENAFF, Peter Kanyingi nĩmaelesya kana ethĩwa silikalĩ nene ũndũ ũmwe na ĩla kaũntĩ kwĩsĩla kwa mũveanĩ wa ũĩmi nĩ kũtetheanĩsya kũveta mbuloka ila syĩthĩĩtwe syĩthooa kwa thooa mũthũku, matunda mũthemba wa mavakato ũndũ ũmwe na kaawa, mũĩmi akotha atonya ũtetheka. Aĩmi syĩndũ syoo ngalĩkonĩ ya kũthooa ta avocado, mũsũvye policies ila sikwĩtha na mĩao. Wĩtha nĩ avocado twasye ta isu sya iveti, ii syĩ ngalĩko ĩno ya Mũng'ala, Mũmbũnĩ, vika mũtitũnĩ, wĩthĩe kwĩ mũthenya ũla syaĩlĩte kwĩthwa siikethwa na siituwa sikĩthwa simanyĩke nĩ kambuni syĩva. Inyuĩ ta the county government mwĩ na ũtonyi, mwĩke tender kwa exporters ala maĩle kwĩthwa registered na within the Machakos County through the Ministry of Agriculture, ala meũnengwa license ya kũkaa kũthooa maavocado ma Masakũ. Wĩthĩe twaumya mbuloka nthĩnĩ na mũyĩw'a na mathooa, tondũ aĩmi aa ma kũũ nthĩ mo, nũndũ wa thĩna, mathĩna moo no mũndũ akuĩte o ĩthangũ, ewa ĩvokoto ĩmwe no ĩng'olo, no silingi 5, we ndekwona tondũ ena mathĩna maingĩ. Mbuloka isu kumw'a kwasyo no tũsũvisye policy nzeo na twĩthwa na collecting centers. Ethwa nĩ ward ii syĩ ngalĩko ĩno ya Masakũ ĩno ya ĩveti, wĩthĩe kwĩna vala maavocado maĩle kwĩthwa maitwe na maietwe, na Pacific nĩ aaũ, nĩ exporter meva, na ti ũndũ wĩ vinya. Ũla ũngĩ ethwa nĩ ngalĩko ya Kathianĩ kana ngalĩko sya Kangundo, Matũngũlũ, tondũ avocado isu syĩ o kw'o, anamo sisũviw'e nesa, na thooa wa avocado nĩ wĩ mbesa mbingĩ. Twĩ na information kana avocado yavika Dubai kana kũla kũngĩ matwawa, ĩmwe ĩtesawa silingi 200. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na ũthingĩla vata wa kũtũmĩa ndawa ila ivĩtũkĩthĩtw'e, na mũno mũno ndendekethya aĩmi matũmĩe ndawa ite na kemiko kana organic, nĩ kenda maũndũ ma ũĩmi matonye kũendeea ũndũ vaĩlĩte, na maũsyao ma kuma mĩũndanĩ ma nthĩ ya Kenya kwĩtha matonya kwĩtĩkĩlwa nthĩ sya nza. Nĩkũlya the national, nĩtwonie kwĩ na thĩna wa ndawa ii siũlewa nĩ nthĩ sya nza sya kũĩma, ii sya ũkũna mboka, ii sya ũkũna mbemba na mboso. Matate mũno nĩ ketha tũlike nthĩnĩ wa organic, tondũ organic noyo ĩkwĩtĩka nĩ ũĩmi w'onthe kwa jumla. Na ithyĩ ta kyama kya Machakos Kenya National Farmers Federation, ve NGO ĩnatũsomethya kũsũvya ndawa ĩno ya organic, pesticide organic na foliar organic, na ĩno ĩngĩ ya mbaa ĩkũna manyanya na maembe. Ta wakati ũũ maembe meũkwatwa nĩ ũmuu, meũkwatwa nĩ ũla mũu, ithyĩ twĩ na ndawa ĩsu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũng'ala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ungu wa mũvĩa wa ũĩmi nĩyanyaĩĩkya syeki sya kĩmanza kya silingi milioni 15.4, ila nĩ inclusion grants, kwĩ sacco 20 nthĩnĩ wa walany'o wa kelĩ kana phase 2 wa kũnenga ikundi vinya nĩ kenda kũkĩlya ũĩmi kĩthitonĩ kya kũkitana na ũkya kaũntĩnĩ ĩĩ ya Kitui, ĩseso ĩla yatwaĩĩswa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ĩĩ, vala minista wa ũĩmi Mbaya Kimwele wavingũa walany'o ũũ wodinĩ ya Tsikuru, Mwingi North. Lina Mũsangi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Na minista ũũ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo kaũntĩnĩ ya Kitui nĩwaweta ilovia ii ta syũmatetheesya aĩmi kwa kũmanenga vinya wa kĩũkwati na kwĩyũkĩlya. Nĩ syĩũtonyethya sacco ĩno kũmĩũngamya, kũseũvya ovisi, kũmwandĩkĩa mũthũkũmi ũla ũkwĩtwa bookkeeper wa kũiaa mavuku myei 12, ĩthĩe ovisi nĩmeũkomboa ovisi na tũmwĩvĩa myei 12. Ovisi ĩthĩe nĩwekĩwa kompyũta kana ĩthĩle bookkeeper ũno, nao nĩ mwana, mwethwa mwana wa vaa wa kĩsio kĩĩ, ĩthĩle no atũmĩe kwĩka maũndũ make, na ovisi ũkwĩkwa internet, na tũmathoea mbika kũndũ wa kũiaa mafaili. Kwoou inclusion grant ĩĩ nĩkũmatetheesya pia kwongeleela aĩmi maingĩ malike katika sacco ĩno. Kĩla ngwenda ũthuthya aĩmi ma Kitui nĩ kana sacco nĩyo mbasi ya aĩmi ĩla ĩkamatwaa kũũya promised land Kanaani. Na ethĩla wĩ mũĩmi na ndwĩ katika kĩkundi, na ndwĩ katika sacco ũtonye kũia mbesa syaku vu, na ũkesa ũkova, ũkwenda ũthi ngima, kana ũkwenda kũĩva school fees, manya ndũendee nesa. O ta ũu mathuthw'a kũendeea ũlika ikundinĩ no kenda kũtetheka ũĩminĩ woo, na vala kĩsio kĩĩ kya Mwingi North kĩsĩkĩe mũno kwa ũĩmi wa indo, ndengũ, ũkĩ wa nzũkĩ katĩ wa ngima ingĩ. Ngalĩko ĩĩ kwĩ mbũi mbingĩ, kwĩ ũkĩ wa nzũkĩ mwingĩ, kwĩ mwingĩ wa ndengũ. Ĩthĩle cooperative syenyu nĩmwaitũmĩa, kũmbany'a ngetha yenyu. Kana ethĩwe nĩtũũmie ma brokers. Ma brokers nĩ syana sitũ, lakini nao nĩsyũvinyĩĩaa mwĩtu mũno nũndũ wa kwĩthĩa mena thĩna. Na vevinywa nĩ kwĩthĩla maivangĩte. Kũla aĩmi mevangĩte, mekaa kũmbany'a lĩu kwĩta aggregation. Na mombany'a, kwĩtha mũthoi okĩte aumĩte Ilovi, nĩwĩsĩ athi Sekuru, nũkũthi store yĩtawa Sekuru store, na nũkũkwata ndengũ syake na bei fulani. MCA wa Sekuru Kĩmanzi Mwangi aweta kũnenga vinya sacco kĩũkwati ta kũtetheesya kũmina brokers na ala methĩĩtwe mavinyĩĩte aĩmi mũno kwa ilungu ĩasa. Ya sacco nĩ nzeo andũ maitũ. Nĩnĩsĩ ũnethĩwa kwaku vaya Ngalange, ũkwĩthĩwa kwaku Nzanzĩnĩ na Kaningo wĩ weka nĩ broker. Ũnengwe ũthoo ũla ũkanengana ndũkalalya, nũndũ ndwĩsĩ vandũ vangĩ ũtonya kwona kĩndũ kĩngĩ. Ĩndĩ nĩnĩsĩ mwethĩwe na cooperative, na mwĩthĩwe na sacco, mwĩthĩwe na masitoo menyu na andũ menyu maseo, mwaia mbeũ syenyu vandũ na lĩu wenyu. O ũndũ mwonaa Ameru na Ekũyũ makũlĩte maiũ kũũ mena ngwatanĩo. O nenyu mũkatwaa ndengũ Kaitonga, na mũkwĩtha nĩmwekala nesa kana nata ĩndĩ? O ta ũu ũkũlya aĩmi kũendeea kũkwatwa mbau nĩ silikalĩ ĩĩ ya Kĩtui. Aĩmi namo moweta ta ĩseso mayosa na moko elĩ, na vala mathana kũendeea kũĩma na vitii no kenda kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Kwata thooa mũseo. Ndengũ sitũ nĩ thaavu itũ. Kũu kwĩ kaawa, lakini ndengũ syĩvo. Na ũĩmi nĩ waziri akwasya kana mbũi, nithyĩ twĩ mbũi mbingĩ sya kũta vaa sokonĩ, katika county government ya Kitui. Kwoou waziri no ngũũtũma, o nakwa ngwĩtũma, nĩtwakĩwe soko ĩya nesa. Nĩ kana Asumalĩ na Avarona maoka, andũ ma Masako na Makueni maoka methĩe kũndũ kũseo, mathooe mbũi nesa, syĩ mbigara, syĩ nou, na syĩ nzũvĩe, na syĩ na maovisa asu mũweta ma veterinary, twongeleelei, nĩ kana sieke kũmosa, sieke kũvuna, sieke kũkw'a nĩ ĩvũi kana nata ĩndĩ. Mũvea mũnene vyũ nĩ kwĩthĩa nĩtweethĩwa na ũtanu mũno ĩla twoona mũkĩte kũtũkĩlĩĩlya vala twathĩnĩe. Kĩla kĩtumasya tũtalika katĩ ka sacco nĩ kũkĩa. Tũkĩaa tũkona ta tũkũkya nũndũ twĩ na kĩsomo kĩanu kya ũĩmi. Lakini kwambĩĩa syũo nĩnambĩĩa kwona kyeni. Kuma Sekuru, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3. Nĩ kũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Teresia Mwende no andethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.